أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Harsa o hinna tafsir al-Qur'an al-Karim, Qur'an dari ke tafsir ne sonin kan kannenga. Lenki o wa taxe segundinŋa noxondi, walla o na tawa xaranpo segundinŋa noxondi, el mustawa sani keya. O n xawa gille aya 40ndinŋa min suratul Baqara, gellinna yaxarin kinkonŋin soranŋa. Allahu subhanahu wa ta'ala ti, ya bani Israil, ya Yaquba renmunŋo. Tafsirindano maxa nanti Israil ken Abdullahi ya. Ya bani Israil, a wureni Abdullahi ya. Il ke be ɲaxen ga ya na Allahu ke ya. Israil ke ni ya Abdu, il ke, Isra ke ga na ɲa, o ga na ti ke ɲa ni. Aywa, kome ke, il ke be ga no nanti ken ni Allah. I wono ti nanti Safwatullah. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ya bani Israil, ya bani Israil, an ko a wureni Yaquba renmunŋo. Allah ti Yaquba renmun danŋa ni, udhkuru ni'mati, xa di neeman simma, walla xa di neeman pinkoni, xa di neeman kofa. Zikru ke be ga koni ra honne, a wa ɲaana ti sondomen ŋa ga tini simme, a wa ɲaana ti neenen ŋa ken ga ni kofande, xa di neeman kofa, xa maxa mungu neeman ga ra ke be ɲa xa kamma de. Allahu subhanahu wa ta'ala ti xa di neeman kofa. Allati, neema ke be ya, an'amtu alaykum, n ga ra ken neema ɲa xa kamma. N ga ra neema ke be ɲa xa kamma, xa ra neema ke kofa. Xa neema ke be a ga ra ɲa yere xunne ken, a ga ra neema be ɲi habanu ku kamma. Gelli awa kisimenu ku, a do ku binu ga same. Gelli kisi xoxonu ku daga na kita, o na ti kisimanu kita. Allahu subhanahu wa ta'ala ti na ken neema simma de, awa ken neema yogo di, ken ga ni xanŋe ke boxen ŋa, ni kisi gelli Firawuna ya. Awa ken neema noxondi, ni sirawundi tabullen ŋa, i ga ni la same noxondi. Awa ken neema noxondi, na yaxen neema ɲaxandi katiya. Awa ken neema noxondi, na tiɲayante ɲaxandi katiya. Awa ken neema noxondi, Tawreta ɲaxanden ŋa katiya. Neema gabe, ke be ga ra nta jaateni, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, xa di neeman simma de, xa kun bani Israila ko, xa di neema ke daga xa na kofa. Ke ya ni Allahu subhanahu wa ta'ala ti, udhkuru ni'mati, xa di neeman simma, allati, neema ke be ya, an'amtu alaykum, n ga ra neema ke be ɲa xa kamma, gelli xa kisimanu wa. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ti, wa awfu, xa timmandi, bi ahdi, ti ɲinan ŋa. Laylu ke be n ga ra a kina xa yi, xa ra laylu ke daga, xa na laylu ke timmandi. Yere Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, wa awfu bi ahdi, yere xutte ahdu ke ma dungani ke be yere xunne, tuwanu maxa, o na ti digamu sikki wa noxondi, ke be ga na ahdu ŋa yere walla digamu naxati wa noxondi. Ayi wani Alla ga ra layru be ra gi dangani, ken ga ni annabi ɲimme ma ko tonga Tawrata noxondi nan tongondi tay. Ken ɲa ni layru ke, ayi wano ayi Alla ga ra yibe ko i dangani gelli Tawrata ke, ken ga ni Alla ɲamara xannun siginden ŋa, nan lato baka Alla ga ra hikabanta finu benu kona noxondi, ken ɲa ni Alla layru ke ya. Ayi wa nanti Alla layru ke ni silamaxu ɲa yi, i nan tokki do silamaxun batten ŋa. Ayi wa nanti Alla layru ke ya, ken ɲa konintinna Allahu subhanahu wa ta'ala digan xannen da Alla ga ti Suratul Maida noxondi, wa laqad akhadha Allahu mithaqa bani Israil. Alla ra ga ni gelli Bani Israil dunkonun ŋa i layru xoten ŋa. Wa ken ɲa ga ni, wa ba'athna, o xeyindi, minhum, gelliya, 12 naqiba. O ra ken biren ŋa, annabi ɲimmo ga tini 12, soro suganton ŋa, o ra ken xey katiya. Ma Alla ga daga na ti, ken biren ŋa, layru ke suwa ke aya noxondi, ma Alla subhanahu wa ta'ala ga daga na ti, i be ga na ku gollu da war ku layru na gangari sigindi, la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, o ga ra xa golli burun benu ga no ŋani, xa ga di dabari mo ga yampi noxondi. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ti, o ti digamu karagi wayra xonne, nda suma nanda ku digamu, walla o ti digamu naxati, o ra digamu ku naxati konanda ke be ga ni ahdu ke xoniya, muradu ŋa tay. Alla ga ti, wa awfu, xa timmandi, bi ahdi, ti layru ke, o ti awfu ke bi ahdi yere xonne, ahdi ke be ga koni yere xonne, O ti tafsirindaanu maxa digamu naxati wa, digan fanandi kandiya, na koyi nanti faaren maxan kuto ke be ga no ŋa ni, nan toŋoni ti ken ŋa ni. Digan pillandi ɲa ni, na koyi nanti ɲamari xannu benu ga Tawreta ke noxon di, a do kabanta finu benu ga no na kun sigindi. Na ɲamari xannu kun sigindi, na Allah tabakanta kabanta finu kuwa. Digan sikkandi ŋa ni ke be na koyi nanti silaamaxu ɲa, i na lo silaamaxu, i na killa, ken ɲa na Allah layidu ke ya. Digamen naxatandi ŋa ni ke be ya, ken ni ya, o ga lagari ke be konno kundu, ken ni ke be ga ri, o ga ti Suratul Maida noxon di, o ga lagari ke aya be xaranan kamma konno. Allah ti xa di layidun timmandi, أوف بعهدكم, na xa layidun timmandi xa da. Boto na ke dingini kundayi, na boncanda bane bane, yo gella haro gara asbabu nuzul nun toxono, a do ken bire qisanun ŋa, a do ayatul ahkam nun ŋa, o na bugu miran dangani ken xoni. Allah ti, أوف بعهدكم, ke xa na timmande ɲa ti xa layidun ŋa, a wurini, na xa baraji, na xa baraji, xa ga na ken dabari su, min ke xa ga ra xa baraji, na xa barajin timmanten kinna xa ya, na xa rondi arjanna kallamunten noxon di. Yo, ke ya ni Allah subhanahu wa ta'ala ti, أوف بعهدكم, na timmande ɲa ti xa layidunun ŋa. وإياي فارهبون, xa kanin ke Allah baane kotiya. وإياي فارهبون, xa kanin ke Allah baane kotiya. N ga ra xa ɲamari ke be, xa na ken gollen dabari, n ga ra xa kaba baka ke be, xa na lato baka ken, xa ma ken dabari. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, وآمنوا, xa tonŋondi, بما, ti ho ŋa, أنزلت, n ga ra ken yanqandi. N ga ra ke be yanqandi xa tonŋondi te. Xa ma ken toxono ŋa de. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa tonŋondi ho n ga ra ken yanqandi, ken ga ni Qur'ana ke, مصدقا, tonŋondaana ga ni, لما, ho nda, معكم, ken ga kayini xa yi. Wo Qur'ana ke di, na maxa gemu ho ŋa ken ga Tawreta noxon di, na maxa gemu ho ŋa ken ga Injilu noxon di, Qur'ana di na ku filli su tonŋondiya. Gelli faaren maxan kuto ŋa. Maxan kuto be ga xa maxa Injili ke noxon di, maxan kuto be ga xa maxa Tawreta noxon di, Qur'ana di na kun tonŋondiya. ولا تكونوا, xa maxa ɲa, أول كافر به, kafir hano. Xa hina maxa kande katta kafira ŋo nan barat, xa maxa joki, xa maxa ken dabari. Ken ɲa Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تكونوا, xa maxa ɲa, أول كافر به. Haw ke be ga yero kunni به ke, damire ke sa katta minna tafsirindaanu maxa digamu filli wa noxon. Digan panan ŋa na koyi nanti tafsiri, damire ke be ga yero ga ti, ولا تكونوا, xa maxa ɲa, أول كافر, kafir hano ŋa, به, ti, awa, Qur'ana ke. Yogonu ti ken ɲa bo damire ke sa katta ken ɲa. A wurenni digan panan nanti damire ke sa katta Qur'ana ke ya. Digan pillandini nanti damire ke sage, أنها تعود, a sagene, على ما معهم, ke be ga kayini xo ga na ti Tawreta ke ya. Idan ken biren ŋa i ga ra faaren maxa kutunu kura ga ni hugunda noxon di, yogon ti damire ke sa katta ken ɲa. O na daga ro baane ke, o na tafsiranda ken ŋa nanti Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تكونوا, xa maxa ɲa, أول كافر, kafir hano ŋa, به, ti Qur'ana ke ya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تشتروا, xa maxa termendi, بآياتي, ti n kawafinun ŋa, ثمنا, jonkoye, قليلا, a roxe ga ni, وإياي فاتقون, xa kanin ke Allah baane kotti. Allah subhanahu wa ta'ala ti xa kanin ke Allah baane kottiya. Ke ثمنا قليلا be ga koni yere xunni, tafsirindaanu maxa digamu sikki wa noxon di. A yogo wa ni xa maxa ken biren ŋa duna do ku marchandise, duna do ku yokku, duna do ku naaburu jasanto, xa maxa ku ɲa wutu, xa ga na mimmi maxan kuto lagana, xa ga yillana. A hillandi ɲa ni nanti xa maxa kanu nanti xa ga na ko xa imman ka o ken telle, xa na kusuntarandi mimmi ke imman ka ko, maxan kutonu kura xa ni hugundi. A sikkandini ya xa maxa musoraga xa dinan tuyinde maxa, ke ya ni sikkandi ŋa. Ken kuna Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تشتروا, xa maxa termendi, بآياتي, ti n kawafinun ŋa, ثمنا, jonkoyi, ken ga ni a na mimmi ke maxan kuton ŋa, jonko ke be, قليلا, a roxe ga ni, وإياي فاتقون, xa kanin ke Allah baane kottiya, Allah ti n kanin ke Allah baane kottiya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala to dangani, ولا تلبسوا الحق, xa maxa tonŋun laga xa ga ɲaxamini, بالباطل, ti garen ŋa. Xa maxa tonŋun do garen lagani ɲaxami, tonŋun do garen ta me wutu. Ken kuna xa maxa ri xa ga tonŋun lagana na ro garen lagana ɲaxami, xa maxa ken dabari. Allah ti, ولا تلبسوا الحق, xa maxa tonŋun lagana ɲaxami, بالباطل, ti garen ŋa, وتكتموا الحق, xa ga ken bire a wure ɲa xunne xariya, ولا تكتموا الحق, xa maxa tonŋun pogondi, وأنتم تعلمون, dan xa na go yaxe kamma xa kun ŋa tu nanti, ken bire xa ga ra tonŋun do garen ɲaxami yere xunne. Yeroxunni muradu ŋa ti haqqa ke be ga koni yeroxunni, tafsirindanu maxa kona ti ken biren ŋa digamu hilli wa noxonni. Digamu ku hilli do banu mbiyani nanti a na ɲimmen gara xa ɲa mari ke be, xa maxa ke laga xa ga hoxonnini. Digame ke hillandin niya nanti silamaxu be ga xa Tawreta noxondi xa maxa ri xa ken poxonnini. Keta ke su komante a su waruna noxondi xoni, Allah subhanahu wa ta'ala ti, ولا تلبسوا الحق, xa maxa tonŋu laga na ɲaxami, بالباطل, ti garenŋa, وتكتموا الحق, xa maxa tonŋu laga na hoxondi, laɲi xudarintin na yeroxunniya, وأنتم تعلمون, na ɲi xa kunŋa tu nanti ke be ga ni tonŋunŋa, ke be ga ni garenŋa, xa ni sura, xa ni ɲaxamiya. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala di ɲamari. Allah ti, وأقيموا الصلاة, xa ra sallen cigindi. وأقيموا الصلاة, xa ra sallen cigindi. وآتوا الزكاة, xa na jakkan bagandi. Yere an ga na ke digan xanne be kundu Allah ga da koni, digame kiri a da ɲa mufradu ɲi. Xa yeroxunni muradu na ro farlancallu ku karagi suwa, xa ra farlancallun karagi suwindi, وآتوا الزكاة, xa na jakkan bagandi. Yere bona toxo ti yeroxunni, salati ke be ga kono ti na jinsu ɲani, a wuri na suwaruna noxondi. Allah ti ken palle xa ra jakkan bagandi. Jakkan ŋa, i ra toxora jakkan ŋa maniya, waraganti ɲani من الزكاة، وهو النماء, wogatini jide, والزيادة, jide ɲani. يقال, i wa tini زكى الزرع, soxanpon ŋa a jidi. I wa ke konno. A ri xari nanti i ra toxora jakkan ŋa, bona toxo ti sone sabu dangani. Ay, mano ku hilli so a wi wuto. A ga na jakkan bagandi an na buren ŋa, ma sorondi manta sorondi, na na sorondi ya. Idan ken ɲani Allah subhanahu wa ta'ala ti yeroxunni nanti, وأقيموا الصلاة, xa ra sallen cigindi, وآتوا الزكاة, xa na jakkan bagandi. Xa ra sallen cigindi, xa na jakkan bagandi. Xa ra sallen cigindi, xa na tangande ɲa salle ke gingun kamma, xa na jakkan bagandi. O ti a ragante ɲani, zakka ke be ga koni yeroxunne, a ragante ɲani من الزكاة, i ga tini زكى الزرع إذا نما وكثر, a ga na jidi nan gabo. Yogonun tiya من تزكى, ay a wureniya, تطهر, a sono. Manan ku filli su a wi su wutu, bo jakkan baganden ŋa, a wa ɲaana sabu na naburen sonondi, a wa ɲaana sabu na naburen jidi. Nasmana yere fami. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, واركعوا, xa salli, مع الراكعين, kayni sallan ɲimmun ŋa. Xa salli kayni kuminu ga sallini de. Xa maxa sallen toxo halle de, xa salli kayni sallan ɲimmun ŋa. Ke digame yeroxunne, digame ke jonkoyen ŋa yeroxunne, yogonun ti a jonkoyintin pay katta faren sahabanun ɲa yi. A wurini xa salli kayni faren sahabanun ŋa. Kere digame ke nanta jonkoyintin na, na koyi nanti salli kayni faren sahabanun ŋa. Ken digame ke jonkoyintin na katta yahudiyanu koyi na koyi nanti salli kayni مع المصلين راكعين, ken sallan ɲimmu xa na salli kayni faren sahabanun ŋa. Iyo, Allah ti واركعوا, xa salli, مع الراكعين, kayni sallan ɲimmun ŋa. وأقيموا الصلاة, xa na sallen cigindi, وآتوا الزكاة, xa na jakkan bagandi. Yora non xarawti واركعوا, xa salli, مع الراكعين, kayni sallan ɲimmun ŋa. Ken bire kita ken ɲimenu ŋa ni, Allah ga ti واركعوا مع الراكعين, xa salli kayni sallan ɲimmun ŋa, ken ɲimenu ŋa ni kita. O nan xawa kandi wutu Allah ti, أتأمرون الناس, yala xa na soro ɲa ɲamarni ba, xa kun na soro ɲa ɲamarni, بالبر, ti fisire ɲaŋen ŋa ba. وتنسون أنفسكم, xa na mungu xa yimmenu wa, وأنتم, na ɲi xa kun ŋa, تتلون الكتاب, xa wa kitaben xarana, أفلا تعقلون, yala xa nta haqqile kitta xa na lato bakka xa ro ke ɲangolli bure be kundu xa ga kamma xa na ke toxono ŋa ni. Allah ti, أتأمرون الناس, yala xa na soro ɲa ɲamarni, بالبر, ti fisiran taxu ŋa nanti na labari, وتنسون أنفسكم, xa wa munguna xa yimmene ya. Birru ke be ga koni yeroxunne kundu tafsirindanu maxa, a maana ŋa, digamu sikki wa noxondi. A yogo wa ni xa na soro ɲa ɲamarni nanti xa tigi titi Tawreta ke hi be ga noxondi, ken ɲa ni tonŋun ŋa, xa gi ɲamarni ken ŋa, ni ɲamarni nanti na a Tawreta ke sefo be du ga noxondi gelli Muhammadu maxankuton ŋa, i nan tigi tiya. Digam banan ni ke ya. Digan billandi ɲani nanti xa na soro ɲa ɲamarni nanti xa ra Muhammadu batu, a na ɲi xa kun ɲimenu wa sage do halle. Digamen sikkandi ŋa ni ke be yeroxunne na koyi nanti xa na soro ɲa ɲamarni nanti xa ra jakkan bagandi, xa ra sadaxan bagandi, xa kun ɲimenu wa xoton gana, xa kun Yahudiyanu. Allah ti ke ɲa yi, أتأمرون الناس, yala xa na soro ɲa ɲamarni ba, بالبر, ti fisiron ŋa. Allah ga ti xari, وتنسون أنفسكم, Xawa munguno xa yimmini, xawa xa du toxono, xa nta dungini xa du ɲamarni. Yere yogonu ti, وتنسون أنفسكم, ke xa yere xunne, tafsirindanu maxa digan filli wa yere xunne. A wureniya, xawa munguno kebe ga Tawreta noxondi. Jumhurun na ke ɲa kama Tawreta ngara hibe kono xara, xana mungay. A hillandi ɲani nanti Qur'ana keya. Ha? Ken birenŋa, ke ɲani xana ken toxono. Yogonu tiya, i ɲiya, i ga tini ken birenŋa, anna ɲimme ke, i soro yogonu gani tirindi nanti, manko koy tuwana xoro, ko nanta anna ɲimme ke do kebe gari Yala tonŋu ɲani ba. I watini yogo ke tonŋu ɲani, xara a tokki da battenŋa. I ni yimmenu toxono, yimmenu tadi ngene golle ke dabarni. Ke ɲani Allah ti, أتأمرون الناس, Yala xana soro ɲa ɲamarni بالبر, ti golli sire ɲaŋa, ke ngana Allah batten dabarndenŋa, ko gara ko randa moxo be, o da mananu ko hilli suko. Masiko, وتنسون أنفسكم, xana mungu xa yimmenu wa, xa nta dunge duniya ma na golle ke da wari, وأنتم, xa kunŋa, تتلون الكتاب, xawa kitaben xarana, أفلا تعقلون, Yala xa nta haqile kitaba. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti, واستعينوا, xara du dema. واستعينوا, xara du dema, بالصبر, ti sabare ɲaŋenŋa. Xara du dema ti sabare ŋa de. والصلاة, a do sallen ciginde, xana du dema ti kenŋa, وإنها, an da sallen ŋari, لكبيرة, fo xote xote yani, إلا على الخاشعين, a ga nta Allan kannanun kun kamma a ne ɲani. Sabari a suru ŋani kebe ya na du hubusi, na ɲonkilla ga na hubusi bakka, awa ken birenŋa kebe yonkillunŋu ga mulla, walla kebe gani Allan batte ga xotona kamma na ɲonki hubusa kamma na ɲonki ge tolongonda i na Allah batu. Ken ŋa i da ken bire sumanan ke ti sabiran, bani yonkin ɲa hubusini, na raga bakka yigen do minne maxa a do yaxare kappalle maxu maxa. Eyo, ke yani ken birenŋa, i da ken birenŋa sumanan kiri xari, i da sumi ɲimme xiri nanta sabru, bona toxoti a kenŋa, sumanan ŋa a sabarniya. Yo, ke sabu de gara xiri. Xa sabru kebe ga koni ra kun Allah gara ɲamarne ɲa tayi, mana ŋa tafsirindanu maxa digamu sikki wa noxondi. Ayi wani xara demandi muru farlan kininde maxa. Xa sabari farlanun kininde maxa. Xa sabari farlanun kininde. Xara du demati sabari ŋa farlanun kininde maxa. A hillandi ɲani xara du demati sabare ŋa Allan kutin tokken maxa. A sikkandi ɲani xara du demati sabare ŋa immankaxun kamma. Kusuri nan koni, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, واستعينوا, xara du dema, بالصبر, ti sabarenŋa. والصلاة, xara du dema ti sallen xasigindenŋa. Allah ti, وإنها, salle ke, yere xunne, damire ke yere xunne, a sagiranŋa, damire ke sagi katta kandiya, digamu sikki wa yere xunne, Allah ga ti, وإنها. Tafsir danu maxa yogonu ti, وإنها, a wureni salle ke ya. Salle ke ya kunda xoto xote ɲande. Jumhurun koni da ken ɲa koni. Tafsirindano hilla, mana hillandi be ga tafsirindano maxa nanti ken ni Kaba jonko i ra ɲa. Bona to salle ngana koni, an jonko ini kattano ɲa nga sallini. Mana sikkandi ngani kebe ya nanti xara du dema, a wureni faren kin ko ngengre gari, xana kin, xana du dema, xana kin sabatindi, xa maxa ken toxono. Ala kulli hal, an na sagani katta jumhurun gara kebe ko, an na ti واستعينوا, xara du dema, بالصبر, ti sabarenŋa, xa finun ciginde ma, والصلاة, a do sallenŋa, وإنها, salle ke ya, لكبيرة, fo xote, xote, xote yani. Kabira gana konanda yani, الثقيلة, fo xote. Ko a ri ken birenŋa Qur'ana ke di, a na ɲi ke dingira yimme ga yare ayanu tana Allah ti كبر, a xoto, على المشركين, filla kapanun kamma, ما تدعوهم إليه, an ke xilli katta kebe, ken xote ɲini kamma. Iyo, ken biren Allah ga ti, إلا على الخاشعين, khashi'in ɲani lugan karanŋa, kubenu ga dumaxa yanqana, dumaxa yanqano gane. التواضعين, ken ɲa xilli, i ga ti dangani soro guda الخاشعين, goyde dumaxa yanqa Allah subhanahu wa ta'ala dangani. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti ke salle ne hinni konu xa dangani, Allah ti o dangani ra kun kamanun bangondo dati, الذين, yemmu kubenu, يظنون, i ga dankanaxun. يظن yere xunne بمعنى اليقين, dankanaxun ɲa. Iyo, Allah subhanahu wa ta'ala ti الذين, yemmu kubenu, يظنون, i ga dankanaxunu, أنهم, nanti kunŋa, ملاقو ربهم, i wi kamange malle maxunu salle kene hinna kunya kamma, وأنهم, nanti kunŋa, إليه, katta Allah, راجعون, i sagani katta Allah ya. Ke yani yere xunne ho deppenŋa ken palle, Allah subhanahu wa ta'ala to dangani, يا بني إسرائيل, ya Bani Israilankonŋo, Bani Israilanko. Allah ti Bani Israilankon dangani, اذكروا نعمتي, xa ri neman simma, walla xa ri neman pinkoni, التي nema ke be أنعمت عليكم n ga ra nema ke ɲa xa kamma. وأني فضلتكم n ke da xa kunpasuntaxu على العالمين xa waxatin soron kamma. Xa waxatin soro, bona toxo ti Yahudiyanu kunta a sa a su wa yo a in pasu, ken biren ŋa waxatin soro, ya banu kudo ku waxati ke be soron ga ra me ɲi de. Alla da na min bogi da a di waxati ke soron ŋa di hasiya. Ke ni ya, i ra xunnen simme maxa i ri fami. Alla ti, يا بني إسرائيل, ya Bani Israila n ko ŋa, اذكروا نعمتي, xa di neman pinko, التي nema ke be أنعمت عليكم, xa ra simma n ga ra ke be ɲa xa habanu kamma, وأني n ke فضلتكم n da xa faso على العالمين, xa waxatin soron kamma, n da fasanguntaxun po xoore ɲa ŋa xa dangani xa waxatin soron kamma. Xa simme ke de, xa maxa mungu do ke de, xa na nema ke daga xa na kufa. Ti i batten ŋa xa na n kanu Allahu subhanahu wa ta'ala yangan xatan ŋa. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ti, واتقوا يوما, xa kanu kota ŋa. واتقوا يوما, xa kanu kota ŋa, لا تجزي نفس, yonkinte ga ra nta yontonde ɲaana, walla ga ra nta karinde ɲaana, عن نفس, baka yonkinte maxa, شيئا, fayinne su wa. ولا يقبل, i nta dagandini, منها, gelli yonkinte, شفاعة, xanjonde, ولا يؤخذ منها عدل, i nta ken biren ŋa mani ragana, yogo ti kafirun yonki ɲa, i nta maxa wasa de ragana gelliya, ولا هم, i ma ɲa, ينصرون, i gi demana. Deba dara xantiya, i be gi demana ni kaba ken biren ŋa xatan ŋa. Yere ti Allah subhanahu wa ta'ala tafsirindaanon ti Allah ga ti واتقوا يوما, idmaru ɲaana yere taqdiru ken maniya, a wureni xa kanu kota ɲangan xaten ŋa. Allah ga ti واتقوا يوما, a wureni واتقوا عذاب يوم, xa kanu kota ɲangan xaten ŋa. Ken ga ni alxiyaman can kota xa kanu ken ŋa de. Allah ti o dangani xa kanu kota ŋa, لا تجزي نفس, yonkinte ga ra nta ɲontendi ɲaana, i me yonkinte kamma. Yere muradu ŋa ti nafsi ke be ga koni yere an nafsin ke, yogonu ti muradu ŋa yere kunne ken النفس الكافرة, yonki kafir ti, yonki be ga kafira wo. فعلى هذا يكون من العام الذي أريد به الخاص. Bangana ti واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. Foyinde ga ra nta, yonkinte ra nta, foyinde su yontono bakki yonki me yonkinte kamma. An ga na ko kondo, a ɲa ko amu ŋa, yonkinte su ra nta, fo yontono i me yonkinte kamma. Lakin an ga na ɲa o ga ti nanti na ro kafirun yonkinne, a ɲa ko i da amu ɲa ko, a na ɲi i da ho xere xerente ɲa ra murtay. Dasma yere fami ɲaxamen ta ke kundu noxon de. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala to dangani, ولا يقبل, i nta ragandini, منها, gelli yonkinte ke, شفاعة, xanjonde i nta ke lagana gelli yonkinte ke, ken ga ni kafirun ku yonkin ŋa. Yere shafa'a ga na ko nan dangani yere kunne xari. Yere shafa'a lagante ɲa من الشفع, o ga tini illo. Ko an ga tini watr. الوتر, watrun peti, o ga tini witrun ni bane kottiya. Xa an ga na ti الشفع, ken ga ɲaana ko illo. Yere manni ga ti الشفاعة, a wure a ni ke be ga xanjondini, a ke ɲaage ɲa ni. A ga xanjondini ke be dangana ɲaage ɲa murni ken da ɲa hillo, ke sabu de ga ti الشفاعة xanjonde. Nasma nan da yere famu. Ken palle Allah subhanahu wa ta'ala ti yonkinte ra nta yonkinte bakka yonkinte maxa, i nta xanjonde ragana gelli yonkinte ken kota, ken ga ni kafirun yonkin ŋa, ولا يؤخذ منها عدل, i nta ken biren ŋa maxa wasande lagana. Adlun ke i ra kunne, i ra toxo ra adlan, na toxo ti ken biren ŋa maxa wasande, a na kina ɲoralle maxu ɲaɲana tay. An ke duna xarsi ke su ga na maxa, an ga na tanna kini sere, a ken palle a na ŋara ga ti wallono kason ŋa, a wa ŋalla ma ke a he. Nabure xore ga na maxa, nabure xore ke na kine, xa la ŋara ken tano. Yo, ken bire an ga n xawa kebe kinni, a ga n ke ɲoralle maxu na ŋara ken tano, ma la ŋara ken ta ɲaana. Hara gana yigana duna nabure ke sutu na kina, ŋa gana tanga kinna kota, ken ga ni yonki kafiri ɲa ga ma golli sire dabari, Allah subhanahu wa ta'ala anta kisina kota, kellanta kisini. Ken ɲa ni Allah ti, ولا يؤخذ منها, i nta ragandi gelli yonkinte, عدل, tolongontaxu, ولا هم, i kun ma ɲa, ينصرون, i gi demana. I ma ɲa ga demene. Ken palle, Allah subhanahu wa ta'ala ti, o dangani ke su halle, Allah ti, وإذ نجيناكم, biren simma, Bani Israilanko xara, biren simma, o ga da xa kisi, من آل فرعون, gelli Firawuna dunkonun ŋa. Xara waxatin simma de. O ga da xa kisi gelli Firawuna dunkonun ŋa, يسومونكم, i ga xara gana na xa temundi, walla i ga xara gana na xa kitandi. يسومونكم, a ya ni ken bire i ga xa temundini, سوء العذاب, yangan katanpo xoten ŋa. Yogonun ti ya, يصومونكم, a wure ya ni i ga Firawuna di dunkonu ku a ga sagandini bakka yangan kata, kata yangan kata nonen ŋa. I na xaro kiri, i na xa bo kiri, i na xaro kiri, i na xa bo kiri. Ke golle be kundi ga ɲa dabarini, ke ya ni يصومونكم. I ti a wa xo ɲogomu be no ga tini السائمة, ɲogomi be waranten ga ro biran ŋa, a wure na waranten ga ro gunnen ŋa, a na ga yigeti ke kara, a na ga yigeti ke kara, dingira baane ga nta yi, Firawuna ri dunkonu ke ɲa ga ɲa na kunni, ke ɲa يصومونكم. Alla ti, وإذ نجيناكم, Yaqubu renmu xa ra waxatin sinma, waxati ke be ya, xa ra biren sinma, o ga ra xa kisi من آل فرعون, gilli Firawuna dunkonu ŋa, يصومونكم, i ga xa ra ga ra na xa timundi, سوء العذاب, yangan katanpo xoten ŋa, yangan katanpo xoten ŋa, يذبحون أبناءكم، يذبحون, i wa xursindini, أبناءكم, xa renmu, i wa kulla ga ni xursi, ويستحيون نساءكم, i wa xa ren ɲaxarun laga ni birandi, xo ni toxono ŋa ni, ni wara inta kun karni, وفي ذلك، walla وفي ذلكم, Alla ti a wa ku kundu noxondi, gilla ŋa na ɲi, an ga na sagandi katta xursinde ke yi. An na ti a wa ku kundu noxondi, بلاء, jarabinde, من ربكم, gilla xa kaman noxon ŋa. Jarabinde ke be عظيم, a xoore ɲa ga ni. Gilla ŋa na sagandi katta kande xa yi, kisinde ke yi, Alla ga ra xa kisi, a wure na ga ra xa habanu kisi gilli Firawuna toran ŋa. An na ti وفي ذلكم, a wa ken kisinde noxondi, بلاء, neema yi, من ربكم, gilla xa kaman noxon ŋa, عظيم, neema ke be xoore ga ni. Taqdiri ke ni ya xa sinme, Allahu subhanahu wa ta'ala ga ra neema be ɲa xa habanu kamma, gilli Firawuna dunkonu ŋa ɲi hi be ɲaana. Muradu ŋa ti آل فرعون ke, ke aaya noxondi, Allahu subhanahu wa ta'ala ga ti, وإذ نجيناكم من آل فرعون. Muradu ŋa ti آل فرعون ke, yere xoni tafsirindanu maxa, yere xoni digamu sikki wa noxondi. Digan bananniya nanti Misra dunkonu. Digan pillandi nanti a konpe dunkonu ɲa axira garanten na tugo. Digan sikkandi nanti ku benu ga na dinan battanun ŋa. Xa an ga na hayi ke be a ra ga ntinta, o ku ga jitandi, ke be jitandi ken ni na koyi nanti a dinan dunkonu ɲa ni. Ken palle, Allahu subhanahu wa ta'ala ga to dangani, wa Fir'aun, Fir'auna ke toxo ɲimme, tafsirindanu ma i da digan gabe kuna toxon xibaaren noxoni be ga da ma digamu naxatiya, i gonu ta toxo ɲani Al-Walid bun Mus'ab, Al-Walid bun Mus'ab a na toxon ŋa. Walid bun Mus'ab nanti ken ɲa na toxon ŋa killi tafsirindanu digan xannen ŋa, o gabe da ken koni. A yogo ni xani nanti a toxo ɲani Fayqus, a toxon ni ken ɲa. A yogo nanti Mus'ab bun Rayyan, a toxon ni ken ɲa. A yogo nanti Maghithu, ken ɲa na toxon ŋa. Tafsirindanu ko gabura ku su koni, lakin ku a ma hata jona mile katta kuy moxo yogo yi. An na famu xoni Allah subhanahu wa ta'ala ti, xa ra biren sinma o ga ra xa kisi gilli Bani Israilanko kuya, o ga ra xa kisi xa kon Bani Israilanko xa sinme, Yaquba renmu xa sinme, o ga ra xa kisi gilli Firawuna dunkonun toran ŋa. يذبحون أبناءكم, wa xa ri ɲugulla ga na ni xursi, يسومونكم سوء العذاب, wa xa timini yangan katanpo xoten ŋa, yangan katanpo xoten ke ya ni kita ti يذبحون أبناءكم. Nasmana yere fami. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ti, i wa xa ren ɲaxarun lagana, i wa kun toxono ŋa ni. Xisa yogo yere xunne xa ma hata jonan mile katta ken xisa yi, o n dangi ken xisa yi na kun toxono ŋa ni. I ga konno xoni. Kun xisanu yogonu an ga ɲini ho gabe xa Israiliyatun ho gabe ɲaana no ŋa ni. Ken palle Allahu subhanahu wa ta'ala ti, وإذ فرقنا بكم البحر. Xa ra biren sinma, o ga ra ken bire boxonden ɲa. O ga ra fanŋen lagana boxo ti xa yi, فأنجيناكم, o ra xa kun lagana xa kisi, a wuren xa banu, o ra xa kisimanu kura ga ni kisi, وأغرقنا آل فرعون, o ra Firawuna dunkonu laga ni yolandi, وأنتم, xa kun ŋa, تنظرون, xa wa xayini katiya. An ga tu ken ɲa do ken biren ŋa, buttin xasan na ken ɲa di i kun danga, i kun yolanu dangani xoni. Ken ɲa ni Allahu subhanahu wa ta'ala ti, وإذ فرقنا بكم البحر, biren sinma, xa ra biren sinma, o ga ra ken biren ŋa boxonden ɲa ti xa yi البحر fanŋen, xa muradun na di ha banu ay, فأنجيناكم, o ra xa kun kisi, a wuren xa banu ku, xa ra kisi ma de ke neema xoore be o ga ra ɲa xa banu ku kamma, وأغرقنا آل فرعون, o ra Firawuna dunkonu kura ga ni yolandi, وأنتم, xa kun ŋa, تنظرون, nan ni xa kun ŋa hayindini, o di kun laga, o di kun yolandi. Ke su ni Allahu subhanahu wa ta'ala neema ɲa yi a ga ra ɲa xa saranu ku kamma, ke kundo xa nan sinme do ke neema yi, xa ma ke neema kundo raga na fitta do halleya. I ga ra tanda al-bahru, bahru i da fanŋen toxo ra bahru ŋa, bona toxo ta yiruye sabu da i ga ra toxo ra bahru. Ken ɲi sinɲimme joye da wuriyen joyen dangani ta sindaŋa nanti bahrun, i da sinɲimme toxo ra ke xayi do ken ɲa batten ŋa. Yo, Alla ti, wa antum tanzurun, bo xawa hayinde katti xeniranu kuwa. I ga xenne, ji ke noxon moxo, ji ke ga texene tiya moxo be. Ken bire ke ta xara ke ŋari, Allah subhanahu wa ta'ala ti ke su ni neema ɲa. Xa o ti ke su ni simmandi habanu ku neema be Allah ga ra ɲi kamma. Yo, Allah ti, wa idh faraqna bikumul bahra, xara birin simma. O ga ra xa fabanu, o ga ra fanŋen bogatiya, fa anjaynakum, o ra xa habanu ku kisi, wa aghraqna ala fir'auna, ra Fir'auna dunkonu ku ra ga ni yolandi, wa antum, xa kun ŋa, tanzuruna, alhalani xa kun ni fayindanu ya katiya. Yo, na ti bi hadha al-qadri naktafi, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.